Sithetha kuyo, kodwa andizuphuma kwinto esithetha kuyo, kodwa ndohamba nawe, ndofapho ufa khona. USawule unyana kaKhishe, bake bathi bekhangela iimasi zama-esile zikaba uKhishe ezazilahlekile, uhamba nendoda apha uSawule engaxelwanga igama layo, kodwa le ndoda isisicaka salapha kokwabo. Bazigugutha iintaba zakwaEfrayim bekhangela imazi zamaesile. Ndohamba nawe, ndofapho ufa khona, bangaziboni imazi zamaesile lamadoda. Yathi le ndoda ihamba noSawule, "Make sihambe, kukhona imboni ekhoyo apha kweli lizwe." Baphikisana ngoba uthi lo mfo unguSawule, sizawuya njani ngoba kusuka kukho engqoweni? Bathi ngokuthethisana, yathi le ndoda inguSawule kulo mfo, "Lihle ilizwi lakho, hamba siye." Uhamba nabanina? Uhamba nabanina? Ithi umgomo wanamhlanje, bajonga abantu ohamba nabo. Qiniseka ngabantu ohamba nabo. Bahamba la madoda, ayifumana imboni. Athi, yathi imboni mabalale. Bavuka kusasa, yathi le mboni inguSamuweli, "Vuka Sawule, ndikugoduse." Kanti uzamdibanisa nelizwi likaThixo. Uhamba nabanina? Qiniseka ngomntu ohamba naye. Ithi incwadi yeBhayibhile, walithulula ikhaka neoli uSamuweli, wamthambisa uSawule, wafumana amandla kaThixo. Wathi akugqiba ukumthambisa, uhamba nabanina? Wathi ihla ngendlela, uza kudibana namadoda amabini ngasengcwabeni likaRakeli, aza kuxelela into yoba iimasi zamaesile ebeniyozikhangela zifunyene. Wakuba umfo kaThixo uwafumene amandla kaThixo ngoba ebehamba nendoda aqinisekileyo ngayo. Wagqithela eGibheha, wafika apho amadoda eprofetha, waprofetha naye umfo kaThixo. Qiniseka ngomntu ohamba naye.